MP anghoi kilik katebok langdam pen KAT News Channel lapen HSTC asong japi angbong chihu chiput padopon. Lasi alanglitum ahin pen kaningje alamthe lapuson henlo. BJP rat chari asong ketengji aphan Karbi Anglong kedo-an opposition political party atum isivet achatai along pensi arjap thip nangji. Kadokave political party isivet dolo pulote BJP aphan parem unji. BJP aphan MP anghoi kilik along keparemji aphan madu asong japo le arjapdun setame HSTC pen thanglam ave pusi HSTC asong japi Protima Enghipi pen lamthe paklang. Kevangji MP anghoi kilik aputhak KAT News pen chihu chiput ahut puthot alangli lamthe kachepaklang thuke lapuson henlo. BJP atum Boro akhei aphan STH kepiji lapen Citizenship Amendment Bill kevanji pen chenglok khei aphan akisung kevan aparty keparemji aphan kadokave arat seme deng nangji. Lapen anparta kopi pisi kaningje ma arju-ik tha. MP anghoi kilik aphan non hetjong arni pithik pondet pen aphi nelitum KAT News pen lapuson Karbi Anglong arlo politics atum along damsi nelitum karjupon pangcheng pon tanglo. Lasi pini nelitum laso labangso asai abangke nelitum dak HSDC asai hem along vangsi nelitum along HSDC klembangpi Protima Enghipi alangli helo. Lasi alangliphan nelitum arjuponji alanglitum labangso election along karjapdunji aphan lapen non government dovoi mate ruling government aphan alangtum kosonsi kekhangdunji ma, alanglitum kosonsi kachepahaiponji ma, kopi pisi alanglitum kachethikpon ma, labangso aputhak nelitum karjuponji lasi dak vanglo. Lasi aphrangsi nangliphan kardom pajirlo. Kardom. Kardom. Lasi nelitum nangliphan karjuji abangke lahelo. Election ke declare lo. Labangso kalang. Declare det pen aphi code of conduct lagidet pen pini an ni bak dolo. Lasi nanglitum HSDC asong, arat chari asong ahin pen kachisi kachedang aphuthak kopisi ko-ansi angdeng kele? Nelitum non abatai laso Lok Sabha election aphuthak kachisik mate nelitum kemathapon alamthe abang lahenlo. Non India adangpi along sitame bangso BJP nangkachari pen penang an akasiksak mate rat aphan kepasung lasonsi nelitum theklong. Adangpi pen isi langdamlo putangte isi akhim ason. Athe rat aphan penang an kepasung demonetization, GST pen chenglok. Kedamtang Lok Sabha election ahut alanglitum kachechak alamthe eson ta kepaplengpon ave. Karbi Anglong apharman Article 244A ateng hemprek kepalongji alamthe sitame alanglitum la ningkan pho angbong arnisi bak ta kachingvaipon avedet. Lason thakthak si dak Karbi Anglong Dima Hasao along Bodo akhei aphansi alanglitum ST Hills kepiji aphansi kachesik, anpara sitame Citizen Amendment Bill aphuthak pen penang an dak communal politics si alanglitum nangpathu. Lasi laso aphuthak kosonsi non kevangji bangso Lok Sabha election along bangso communal design, bangso fascist BJP aphan keparemji ma, laso aphansi nelitum penang an kematha keparsikpon do. Lapen nelitum ning kehang ke Karbi Anglong along kedo do-an political party BJP aphan bangso keparemji aphan jongsi ning isipet dothek pusonte mesen pusi nelitum ahin pen matha. Lapen nelitum ning kehang abang ke isi kadokave chekroi sarlo pulotangte isi mesen mate common candidate pensi bangso BJP aphan ke parem unji pu lason sitame nelitum theklong. Non amat jongsi langdamlo pulotangte Dima Hasao ta non het jong council election ahut dak ta BJP si cheraidetlo lapen Karbi Anglong sitame BJP sorkar si cheraidetlo. Lasi labangso apor ahut BJP aphan ketengdun unji aphan nanglitum HSDC asong angbong pen komat aphansi labangso along keparjapdunji aphansi nanglitum chingvaipon? Non amar abang ke nelitum bangso BJP aphan kekhangji muhet ta neli pulo. Inut all party pen jongsi chekroi sar pulotangte common candidate abang pulotangte joike pen BJP aphan abang khang unji. Lasi laso alam mate rat aphan laso alam interest matha pen jongsi kadokave party atum sitame isi chekroi pulotangte mesen. Lapen nelitum bangso HSDC a-party pen abang ke bangpho committee do, nelitum bangso bangpho committee pensi kevangji apor laso election aphuthak candidate pen chenglok ba nelitum kosonsi BJP aphan keparemji ma. Laso abidi abang sitame hala bangpho committee pensi nelitum kedamtang round hini nelitum ingnilo, lapen non kevangji apor sitame nelitum ingnithuji. Lasi mo halaso apor ahutsi nelitum pachiniponpo. Pachinipo. Labangso non nangli kaningje alamthe aphuthak common candidate Karbi Anglong arlo HSDC pen chenglok ASDC ba kaprek kaprek kadokave pangvoipet pensi common candidate pu senglut pulo. Lasi labangso aputhak nanglitum ASDC aphan punon lapen AJP aphan kaprek kaprek political organization aphan nanglitum kapachini mek dolo ma? Nelitum ejahak inut banghini pen laso birta, laso interaction amokha abang dolo. Sitame non amat la-an mesen isi positive a-result sitame long pamemelang. Sita apor dolang. Nomination filing last date an pusitame labangke inghong un. Jongsi nelitum kadokave tame isi political si understanding do pulotangte lake unji pusi neli ning matha. Lasi non pen langdamlo pote election arni an abangke chiklo ingjon asapso le chotsi dolo. Labangso apor angbong an nanglitum kedamtang ningkan pho BJP keklem kechok kechokche lapen ke kele kelele aputhak nanglitum rong arlo an kosonsi keponji aphan a-planning mokha nanglitum kamathapon? Lasi rat along an, laso kedamtang ningkan pho BJP atum rat aphan kachongthui, lapen rat apharman jitu alanglitum kepanong pen keklem pipe, lapen alanglitum corruption aphan sitame alanglitum abangke ane pathethe pusi pulo. Sita non ketheklong abangke penang an corrupted politician along atum aphan sitame BJP atum chepa-ok ponlap. Lasi BJP atum kaningje ke eson lapen akam keklem ke eson. Laso alamthe abang nelitum rat along kepaleji aphan kaprek kaprek laso awareness program lapen tour program pen sitame lapen kaprek kaprek abirta pen sitame nelitum alanglitum along kepale-etji aphan abangsi nelitum kachesik dolo. Karbi Anglong arlo lapuson political party ke kedamtang Biren Singh Engti aphan sitame penang aningkan kelanglo, lapen ke Doctor Jayanta Rongpi sitame dolo. Non BJP sorkar atum ke avepinlang, non aphongsi BJP atum pen abangke MP along abangke ketoidun chenglang. Lasi latum aphan kekhangji aphan pulotangte nanglitum HSDC jitu issue mokha, issue mokha non aphong abangke kopisi keponji? Nelitum issue abangke lalo, isi angdeng abangke mate number one main issue abangke Article 244A ateng pen autonomous state abang nangpivek nangpo. Athe lahenlo ilitum Karbi Anglong, Dima Hasao, West Karbi Anglong kachingthurji aphan isi kethedung arisim abangke ilitum hemprek henlo. Lasi non batai laso election along sitame bangso kedamtang BJP atum Lok Sabha election along sitame alanglitum dak Rajnath Singh vang pen lamchak kipitekang. Lapen alanglitum a Chief Minister sitame lamchak kipitekang. Lapen Karbi Anglong Autonomous Council BJP led bangso council a CM Tuliram Ronghang sitame alangli kaike rat aphan vote kelongji aphan rat athengno ke hemprek alam ningje. Sitame alanglitum konatsi ardi kipineng ma hadak kipipe. Amatsi rat aphan kachongthui asonsi alanglitum klemver. Lapen Karbi Anglong arat aphan abangke isi bangso vote bank. Alanglitum a vote bank ason kapinchong chotji aphansi keklem. Lasi nelitum laso aputhaksi non BJP aphan sitame alanglitum alamchak papleng pledet aputhaksi alanglitum against bangso campaign abangke nelitum ponpo. Lapen dak Karbi Anglong arat akar-i abangke hemprek sitame alanglitum abangke dak kedo dak Khaibari atum aphan kepasiksak asai kedeng. Bodo akhei aphan ST Hills kipiji pu laso alanglitum a decision aphuthak sitame rat along alanglitum aphan expose damji. Lapen penang an rat aphan laso mesen mesen a scheme kepale nang tame kepaleledet. Lahai hui aphuthak sitame nelitum alanglitum aphan laso expose ponji. Lapen sonsuri dopiklang ladak issue abangke alanglitum kachechak pen. Lapen jasemet non abangke Bangladeshi bangso issue pen alanglitum dak discrimination bangso politics kepathu aphuthak sitame nelitum ponji. Athe nelitum ahin pen kematha abangke lahenlo, foreigner pulotangte foreigner lo. Dak ke ajati alam avelo, adhormo alam avelo. Sita non ketheklong abang lahenlo, BJP atum abangke Afghanistan pen, Pakistan pen, lapen la Bangladesh pen kevang Hindu dhorom atum aphan abangke dak dim klongpek nangji pusi alanglitum ke kedamtang apor sitame ningjelo, lapen haladak sitame alanglitum Lok Sabha along cherailo, sitame Rajya Sabha along isi abangke kadokave dak Assam mate North East arat isi akopailo, Rajya Sabha along BJP atum alanglitum majority avedet ajoine haladak abang place pon un-edetlo. Lasi non theklong kedamtang la election declare ji aphrang aphrang sitame Amit Shah alanglitum a national president abang kaningje along along sitame BJP atum jongsi puthot sorkar chari thulo pulotangte kep abang ke vanvekji pusi alanglitum kaningje along along amei along. Lasi neli ladak Karbi Anglong, Dima Hasao, West Karbi Anglong arat do-an aphan sitame choningri kangtung, voters atum aphan sitame kachoningri kangtung. Lason khei aphan akesung kevan bangso party a BJP aphan abang ke kosonsi keparemji ma, laso aphan si anuttin sitame seme deng nangji pusi neli rat aphan sitame choningri ingtung. Ahokpet ke, CAB aphuthak punon lapen ke khei aphan ahutur ason, khei aphan kanahok thedung ason labangson alamthe kedeng government atum pen. Seta rong arlo ma rong arlo arat atum, inglong atok arat atum ke lahai hui kopi akesung doma, CAB kopilo ma, autonomous state kopilo ma, mate, akesung kopilo ma, government pen kechokche kopilo ma anta thang chinine. Haladak ke komat ma kethan padok damloi alingsi kedun. Lasi, HSDC pen CAB aphuthak ko-ansi kapalidam unji pu nangtum mathedam, mathadam atheke, jongsi langdamlo pulotangte non pini arni, HSDC labangso afai abang ing-arveng asonsi, thekdamlong keklem kedam abangphu atum. Lasi koson pen abidi si nanglitum lapuson avarsai abang keponji? Ahok non nelitum thekdamlong kachesong aphai abang ing-arveng tahai mene. Seta nelitum ta do-an jakong pen abang ke rat along ahok alam kepale damji aphan abang ke nelitum bor-iponji. Athe non theklonglo ruling government atum mate ruling party BJP atum. Sonsuri alanglitum chobai alam kaningje pen ta alanglitum rat along dam pen rat aphan alanglitum kereng nangji pu bangso alam pensi penang an abang ke alanglitum aphan pamanghu ason do. Lapen penang an arat atum abang ke neli mathadam ateng te kachinine lason ta kali. Penang an arat atum ke kachini sitame do. Lasi alanglitum sitame je non kevangji apor abang ke bangso, BJP along lapu-an ake-ongdung pen kedunji pu abang neli theklongle. Athe kedamtang apor, rat atum lasonsi kematha ta dolo. Je, Congress heno, Congress chokche pu ajoine si BJP memuchotji mene pusi BJP aphan isi apor ke kelang dolo. Seta non theklong abang ke BJP aphan kachini nangji ke la-an apor dingdedetlo. Thihek apor pen sitame BJP atum anti people, bangso anti tribal, laso arje abang ke chepaklangdak. Lasi Karbi Anglong Dima Hasao arat atum sitame manghu hepin pen nelitum kele dam un-e ajo sitame alanglitum matha chikirla thu pen non puthot dak khei kereng nangji aphan ilitum alongri ke cheraikom thekji aphan bangso BJP aphan abang paremvekpo pusi neli ning matha. Nangli mohet pulo je common candidate. Common candidate pulotangte ladak ke HSDC doji, ASDC doji lapen ke, Congress ta nangtum dokok tahai. Lapen ke CPIML punon mate kaprek kaprek a-candidate dopo. Lasi jongsi laso common candidate ke place along HSDC pen ke, abangphu kalidet akaprek jongsi abangphu nangmandet kopine ASDC mate, Congress lapuson pensi ingvai rong pote nangtum sacrifice ma? Lasi ladak abang ke, number one abang ke ilitum kemathadam nangji ke lahenlo, je BJP aphan kosonsi keparemji ma. Halaso abangsi ilitum, first priority abang pinangpo. Lasi ladak ilitum common laso, a-candidate kepaman along abang nelitum badule candidate man sitame thangnat alam ave. Sitame alangli abang sitame jokle candidate man sitame ahokpet pen ilitum aphan rat apharman si arjapon nangpo. Lapen majok a-party pen laso jitu rat aphan laso akesung along arjapthip abangphu pulotangte alangliphan ilitum kekroikre daji thangnat alam ta ave. Sitame first abang ke lahenlo, bangso BJP aphan kechokchepik along ketengji aphan abang ke jok pen sitame ilitum keklem kedam laso kacheton pen pulotangte, lake badule candidate man sitame nelitum ahin pen thangnat alam ave. Nangliphan kurvangthu lapu-an apor nangpi apot KAT News aphan kurvangthu. Chorolo.